Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi chimene sichimatopa ayi nthawi zonse ndimazuka mufulumira kuwayimirira Malawi kuwatumikira Malawi. Utu kwa ine ndimautenga ngati ndi utumiki, ndimautenga kukhala umene uprofeti, ndimautenga kukhala ubusa. Ena amazitenga izi ngati za chabe mwina kumanditenga ine ngati ndimakhala kuti ndasuta chamba, ndadya kokeni, ndalawira kumwa mowa, kapena kuti mutu wanga sumayenda. Koma ndikumadziwa bwino kuti alipo ena kumuziko m'Malawi muno ngakhalenso kunja amati akamva the DC mwina pena pake miyoyo yawo imasikako, mavuto awo amasikako chifukwa m'Malawi muno muli mavuto ochuluka kwambiri. Andizaziwika sopano kunena kuti kusankhidwa kwa chipani cha DPP kulowaso mboma ndi chifukwa choonera kuti anthu anatopa ndi ulamuliro uja osamva ulamuliro wozunza anthu, ndipo anthu akuyembekezera kunena kuti zina ndi zina zimene amakumana nazo zokhoma boma limene la DPP likonza. Motero kuti leronso ndabwera ndi madandaulo ambiri amenenso akupita ku boma la DPP kuti pamene mukupanga maprogramu anu, pamene mukukonzekera ulendo wa 2030 muthiso kuwaganizira Malawi amene akukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana. Moti lero tiyalirira anthu kwa Kandota, kuntchewu, kwatiye, kwataine. Komanso ndiyalirira anthu awa ochokera ku Msalu, kwatiye, Kabudula amene akukumana ndi mavuto osiyana-siyana. Komanso tiyalirira anthu ochokera kwa Chikanda kuzomba amene akukumananso ndi mavuto osiyana-siyana. Ndi Amalawi ambiri amenenso akukumana ndi mavuto angati omwewa kuchokera ku nkhani ya madzi komanso magesi. Motero kuti ndikufuna ndikuziwiseni inu a DPP kunena kuti dziwani kunena kuti ku Nsalu Trading Center kwatiye, Kabudula kumene koko anthu akuzunzika kwambiri ndi aja amene amatchedwa kuti Water Users and Water Association of Malawi amene kumene koko amagwiritsa ntchito madzi kumapasa anthu madzi achinyengo, kumabera anthu, kumalembera anthu mabiri ozera pa ballpoint. Madzi so kumene kosamatuluka amangotuluka nthawi zina 1 hour ndikusiya. Koma mabiri amene anthu akukumana nawo anthu akulilongwe ku Msalu, mabiri ochuluka kwambiri anthu akumuzi 80,000 200,000 ndikumafunsa kuti kodi sopano biru mukuti pasayi kodi mwayipeza bwanji popeza 1 simunabwere pa mita, 2 mujeni mabiri wakubwera olembedwa ndi ballpoint. Iyi ndi nkhawa imene ili ndi anthu aku Nsalu kulilongwe amenenso akudandaula kwambiri, amenenso akupempha boma kuzeranso ku Ministry ya Agriculture komanso ma Water Board kuti aone bwinobwino nkhani imene iyi ya madzi ku Nsalu Trading Center kwatiye, Kabudula kumene kuko anthu akuzunzika kwambiri nkhani ya madzi. Motero kuti madzi onso nthawi zina amakhoza kutha mwezi osabwera. Izi zokhuzana ndi madzi sikuti zili kwatiye, Kabudula kokhaya. Madera ambiri kuli vuto la madzi padakale pano pa madzi samatuluka, koma chodabwitsa chonena kuti mabiru akubwerabe. So tiyerekeze kuti inu a Northern Region Water Board mukuyenera kuti muchite cheki nyumba yanu, a Southern Region Water Board, a Blantyre Water Board komanso Lilongwe Water Board pena pache muzikhala ndi umunthu musamabere anthu. Andi izizi za ma prepaid meters zinali bwino, koma mwayambaso kuchosa zimene zizi ma prepaid meters wakubwerera ku mamita ena akale ndicho linga kuti muziba bwino. Izi zonse zikuchitika ku Eskom. Ku Eskom uso kuli nchitidwe wonyasa kwambiri. Motero kuti anthu ngati akwa Chikanda akudandaula kwambiri kwa Chikanda
kumene pakana lero kulibeko magesi anthu akuzunzika. Even anthu amene akufuna kuti akhale ndi achitidwe connected ndi magesi muziko la democracy, komanso panopa tinadusa tinachoka mu samunda, anthu anasiya kuunikira nyali za koloboyi, anthu akufuna magesi. Magesi tikunena pano pa Zomba pompa pa Chikanda pa magesi kulibe. Chimodzimodzinso anthu akuntcheu akudandaula kwambiri kwa Kwataine kumene kuku nkhani za compensation ku Eskom, ndipo sikokhago tu yayi kwa Kwataine koko ayi anthu a Eskom akuzuza anthu kwambiri nkhani za compensation, makamaka akamapitisa mawaya awo, kukonza nsewu, kudula mitengo, kuononga nyumba. Pakana lero anthu akumeneko kuchokera 2021 pakana lero kwatiye Kwataine sana apase ndalama zawo, anaonongera nyumba zawo, kwaonongera mitengo yawo, akapita ku Blantyre amangouzidwa kuti tikukonza 2021 pakana lero. So izi ni nkhani imene ndabweresa mama wauno kuti iniyo aboma la DPP pamene mukukonza maprogramu anu muyang'ane kwambiri ukuso ku Eskom. Zinthu sizikuyenda, madera ambiri, ma trading center ambiri alibe magesi, ngakhale so yena amene ali nawo magesiwo amangoti mwina amangoyaka mwina kwa 1 hour daily magesi kumazima, monga mmene kulili ngati kusalima madera ambiri ngati dera la Kanyenyeva, kwa Maweru, uyo kumapita kumvera, kumapita kwa Katerera, komanso ulendo, kumapita madera osiyana as we go to tikamapita ngati kunyanja uku, madera akunyanja uku kulibeko magesi, koma mawaya anafikago magesi wa amangotima. So nkumafusa kuti kodi mukamati chitukuko Malawi marepu 1 kha marepu 9 chitukukocho ndiye chili pati? Mmangoziwiratu kuti izi ndi zandale, amafuna kuti apasidwe kavoti. So mukuyenera inu a Eskom, you should put your house in order. Anthu akukudandaula ni madera ochuluka kwambiri. So tikupempha ma authorities, makamaka boma limene la DPP, cholinga anthu akufuna azimva kukoma. Kodi tu anthu samafuna zambiri, amangofuna inu aboma muzungu achita provide ndi ma basic needs yawo. Izi zikachitika ngati zopenga zimene zinali masiku apitawa, malaulo omayitana anthu ndikumagawa pasa ndalama ma 50,000 kumatengera zovota zawo, zija zali nyodo zija anazionatu anzathu ajatu. Anthu samafuna tu zimenezo kutenga mafumu, nawonso mafumu kunjakono sotu ngati sotu pali anthu ena sotu amene akuononga ziko ilili ndi mafumu tu osusukatu, kutenga mafumu, kutenga azibusa, komanso ngati kuliso anthu ena so amene amaononga so kwambiri so ndi azibusa ena afeki amene amangonena kuti ifeyo ni mazibusa chani amene jawo amatengeka ndi zina zili zonse. Mwaona omwe aja akathokoza MCP aja kuti sitinambe tazionapo Mulungu ndi wamphamvu kumutenga ujeni Lazarus Chakwera kukhala president, omwe aja asandukaso azinena kuti Mulungu watuuza watuonesa kuti Peter Mutharika ndiye president weni. Peter Mutharika jaso azakachoka, omwe ajaso azabwereraso kuzanena kuti iyayi koma Peter Mutharika ujasanali president, koma inu azibusa komanso mazifumu osusuka ena mwayiwonda amene akuononga ziko ili. So zijazo zomatenga anthu ulendo ku State House kumakagawa ndalama, amene aja anali maliyeriye ndiye wazionatu unaononga ndalama zako zoopsa aise kumene uliko. Chema Jamanda alijodo wajatoliro panopa ukuyenera kuti suma gonaso dia umangokhala pa sitting room kumaziganizira ndalama kuti koma abale ndalama zanga ndenda ziononga maulendo 427 misonkhano mawiso stop, komanso dichipani chakojo anthu enaso akupita mbali inayi koma ndikukagwa nayo. So anthu zimene amafuna muziko lawo la democracy ndi zinthu zazing'onong'ono, muapase fetereza, muapase mazi abwino, muapase mankhwala muzipatala, magesi azikhala abwino, aziyakayaka anthu azipanga zawo, aziocherera, azionera mafilimu awo na apanga ndi mabusiness tawo. Ndi zimene anthu amafuna zazing'ono, osakhala kumapita kumaka apasa anthu ndalama
ndiye ndizijatu unaononga nazo ndalama siku lijamuka panga inu kampeni yanu yomaliza Pasivo Stadium aliyense olowa kumene kuja chipewa t-shirt nsalu 50,000 mahewu koma kampeni inationetsa zinthu ndithu anthu kumakhala panzeri kumamwa mahewu muli mukawina inu zona koma azanga chepa chaka muli bwino mahewu aja likaja kakokopina likabotolo kakokakola tati fupi tija tilikobe kuweya hauzi MCP koma kampeni ikalabwerera aso takusowani so anthu akudandaula kwambiri madera awo siyana ngati kuchitipa kukaronga kumpherembe kumsanje kuli vuto makamakaso madera ena amene kulibeko mazi ngati kudowa kunchisi kusalima kubalaka madera ambiri mazi akusowa kopya anthu akumamwabe mu zisime zosakhala protected ndikumadabwa kuti koma abale ziko la Malawi lizatu kukaliti anthu azaona liti kukoma azamva liti kusintha pade madera ena kuopita kwa iniyo kumadabwa kuti kunoko mwati wachoka MP kunoko kwachoka ucheni minister kunoko kunkhota uku kunkhatabe anthu akuzunzika kopya so panayenera kuti pakhale strategic plan mukhale ni maprogramu abwino muwayike anthu abwino azipanga kafukufuku anthu azimva kukoma muzaona chipani chanuchi cha DPP anthu azingochivoterabe chifukwa anthu akulandira zimene iwo amafuna pa moyo wawo anthu akulandira zimene amafuna moyo wawo wa siku ndi siku anthu ena amene ndikufuna ndi alilire lero makamaka uthenga umene ukupita kwa wamkulu wa polisi ndi aja amatchedwa maBurundi komanso maRwandese amene anabwera m'Malawi muno osakhala chifukwa chofuna iye anabwera muno chifukwa cha nkhondo kwawoko koma kunoko anthu amene wawa azunzika koopsa mu ulamuliro umene wa MCP MCP azuza maBurundi komanso maRwandese anthu amene anabwera muno ndikumazapangako business ndikutulukulaso economy ya dziko lino koma anthu amene amatengedwa ngati ndi agalu ena ali ni maloji ena anamanga maujeni awo nyumba zawo zabwino za anthu alenti mabusiness akutukula anthu athu akuno ku Malawi ena anapeza mabanja ena anapeza ntchito koma MCP azuza anthu amene wakopsha nafuna ndikupempheni inuyo wamkulu wa polisi kunena kuti musatengerepo temberero kutero kuti aja china chimene anatulukira mboma kupatula kumpha jirima anatulukiranso mboma madandaulo a maBurundi amaBurundi alandidwa katundu wawo azunzidwa alandidwa chuma chawo ndikupempheni kunena kuti katundu wawo amene analandidwa uja anakasiyidwa ku area fete uja limodzi ni makontena muabwezere anthu amenewa ngati simuabwezera ndithu mupeza masoka wamkulu wa polisi chonde bwana ifeyo timakudziwani ndinu munthu oganiza bwino kwambiri ayitaneni maBurundi mwina ngati katundu wawo anaabera anthu achosakhala inuyo musatengerepo soka ayitaneni azatenge makontena awo chifukwa zimene zinachitika zija ndikuapha anthu aja ena anatumizidwa kunja ndikulandidwa ndalama zawo tikunena pano ena nyumba zawo zilipo ngati mwabiwimu musalimamu muzalekamo ena ana kunzuzu kuzomba analandidwa nyumba zawo anatengatenga anthu a MCP kodi tu a MCP tu apanga zinthutu mukuyenera mufufuze even nyumba zambiri kapena malo ambiri ngati ku area 10 ku area 12 kunsika waku Lilongwe kosekuja kunalandidwa malo anthu akangomanga chisawawa mukuyenera zimene zino a DPP muzilondoloze chifukwa kuno kunsika wakulimbi kuli malo awo analanda nsika wa Zomba nsika wa kujeni ku Mzuzu komanso makamaka kunsika waku Lilongwe
kumene kukunde kunalandidwa zinthu kuopsa kumalangalanga kuli chisawawa. Kodi tikamanena tuli chisawawa mumvesesetu, even olonkhani omwe ya sugar amene yakusowa, sikuti sugar akungosowa ya, mupite kumalangalanga mukapeza kuti ngakhale uloma CID, tragija ikabwera kuti igulise sugar, akumagula ma CID kumene koko ndikumusunga mpolice unit mo, basi ndikumagulisa kwa anthu. Kodi tukuli chisawa watu, so nkhani hii ya Burundi muitenge serious. Nkhani ya Burundi muitenge serious, ndi soka lalikulu kutenga what does not belong to you. Burundi ajande Malawi iso nawo ndi anthu okudaso ngati ifeyo. Anthu ambiri athandizika ndi anthu amene ajawo, koma amatengedwa mboma limene amatengedwa ngati anthu ajande agalu, anthu osafunika, kuwalanda zinthu zawo, kuwazunza, kuwapha. Amapita anthu zuwa likuswa mtengo ba kukaba mu shop ina aje ya munthu ina ake wa business pasalima apo kumbera zinthu koma palibe amene anamangidwa pakana leroli. So you need to protect these people, because siku lina kuthamanga kwa amene aja kubwera kuno titi tizathamangeso ndi ife Malawi kupita so ziko lina. Kodi kumene zikakhala bwanji? Tiyeni tizisamalirana wina ndi nzake, we are all Africans. So zimene zinachitika zijazowalanda katundu wawo zija, mwabwezere makontena awo aja wankulu wa polisi, mwabwezere nitokuza nimupeza nazo soka. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Mudzipano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.